Halo guys, hari ini aku pengen latihan Wira ini, jadi aku pengen pakai Derot. Terus langsung latihan Wira deh, dan aku pengen ngajarin kalian sih, langsung pencet Wira itu. Terus aku cari pilih lawan aku apa ya, coba aku cari dulu yang mana ya. Yang lebih kuat kayaknya yang alpha kayaknya aku pilih deh. Ini bagus nih, aku pilih yang alpha aja lah. Oke, langsung mulai langsung nih. Kenapa aku pilih bendera Malaysia? Bentar ya. Kenapa aku pilih bendera Malaysia? Karena aku dari Malaysia sama Malaysia. Jadi bapak aku itu Malaysia, ibu aku Indonesia. Jadi aku Malaysia dan Indonesia. Jadi aku siapa dong? Ayo, Kristen dah. Kita cek battle right lagi. Kita tunggu Ria. Oke. Maaf menunggu lama bener weh. Kita tunggu. Ada arahan ya. Tapi cuma bla doang arahan gitu. Pengen pencet ini sih, ngapa flicker? Kalian tahu flicker enggak? Kenapa kalian tidak tahu? Saya juga tidak tahu. Oke, welcome to Mobile Legends. Oke, kita selengkapin semua barang-barangnya. Bukan, maaf kalau nge-lag. Kayaknya aku suka nge-lag pada way. Kadang-kadang len aku itu nggak ada loh. Oke, kalian langsung maju, seneng sih. Aku coba teka. Aku tahu pakai 2 hero. Mau tahu? Ada Hanabi, Derot, dan Mia. Pakai ketiga itu buat aku pro. Yang bikin aku pro, ayo apa? Derot dan Hanabi. Tapi Mia sih aku kurang tahu ya pakainya. Oke, maaf ada orang message. Oke, serang gitu-gitu aja. Kepala kepuyeng leh, gampang kali. Aku nggak mau maju ya, sorry ya. Dan ada satu pengawal. Oke, kita harus hati-hati. Kita cari alpha. Darah kita makin banyak kalau kita itu bakalan kita itu kill. Kalau kita banyak kill tuh. Lupa mau bilang apa lah. Maaf kalau aku nggak mau. Semua pengawalnya ada satu. Aduh, nge-lag mulu padahal. Oke, langsung kill tuh. Kan? Kill aku bakalan 2, 4, 5. Kalau kill aku sampai 3 lanjut part 2 ya. Kalau kill aku udah 3. Oke, kita tunggu alpha. Nanti kalau kalian pengen lanjut part 2-nya, tulis bilang aja. Kak, part 2 dong, mana? Gitu. Kill aku masih 2 ya. Oke, kita tunggu alpha. Oke, kita candain dia. Oke, soalnya kita kill. Nah, langsung kill biasa doang. Terus langsung ambil kuasa kita kalau kita. Oke. Oke, thank you for watching. Bye bye.